Hi viewers, ngasidi aigi sei thagattringai gi mangoinana aigi viewers singda karigumba nungaraba paw mutang tamjage madudi aigi YouTube channel Rock with Arunna isaibu pamjariba musing isaibu khoida biri baisal naw singi damakto ena yengjaraga YouTube song competition ama lakadoriba August thagi tang amadagi pangthokjaragani hairiba YouTube song competition asigi damakto oina yawbininglaba isal naw singna aina screen da pijariba WhatsApp number amadi contact number asida contact tawbiraktuna competition asigi details khambiba yagani YouTube song competition asibu yawbiningba chilnaw singna adomadongi namlaba video amadi recording tawraba isai sing ado chaliba July tha asigi tang 18 phawbagi manungda aina pijariba mobile number amadi WhatsApp number asida thabiraktuna YouTube song competition asibu sarok yabiyo haiduna Rock with Arungi owner oijariba Arungi maikaidagi miyamgi mafamda nurukna ningsingjari aduga hairiba YouTube song competition asigi oina mana matum haibadi first second third takraba miyoisingi damakto oina prize thamjari aduga lona hairiba YouTube song competition asi yaunanabagi damakta yawbigadoriba isilnaw singna YouTube song competition asi yawbagi damakta entry fee oina lupa chama gi aduga fees bibigadamani haiduna honor gi mai kaidegi nolok nang singjari thagachari Hi viewers, welcome back to my YouTube channel. Ngasi mo may ang thengnarari. Ngasi saksak doribay sa isisu aigi subscribers singna khanbirakpa saidagi lokhatjage saidudi oja kunja behari na sakpa naksinna ba yadraba haibai saiduni isai se khanbirakhiba singdudi aigi che Sumila Leima Konjengbam aduga Hairoktagi aigi Taima Moibung Khongbom Loidang Myoyani sina khanbirakhiba isaini Saisi sakjarake soikibulan kibi arobasu ingbiriba kodimang nangakpigani thagachari Naksinaba yadraba nang aigi punsini naksinaba yadraba nang aigi punsini ijel amana khaliba wang magi punsini yegjabasina tana kauna basina tana naksina bayadraba nang aigi punsini amukana ngasi aigi isai sasakpada mateng pangbiriba aigi amba keyboard paibiriba Arun Chongthanggi damaktasu mayamna like share amadi subscribe tawbiramu Shapukallava ichel sina irei amuk lakpada Shapukallava ichel sina irei amuk lakpada yairarita tanatam thina yairarita tanatam thina phajilaba thamoi torbana khanjaba themjaba ngamdana
Nagsinaba yadraba ng aigi punsini Ijil ama nakaliwa wang mawang magi punsini Wang mada lep tu na nang su ay su koi ra na Wang mada lep tu na nang su ay su koi ra na Thariba I jelbo Yengli chen thariba I jelbo Kaidano ibani nagsina daw ba Karamba hidel dano pun gadaba Nagsina bayatra ba Nang aigi pun sini Ijel ama nakaliba Wang magi pun sini Yeng na basi na tanah Kau na basi na tanah Nagsina bayadra ba Nang aigi pun sini Nagsina bayadra